Bini tabuk masano nango chwla. Bo bwsai kwrwi, bwsai nango. Hinkhe bwsaini bagwi chwng bebosta khalai rima khe hai santi wngwi thangnai Tripura hao. Tiprasa sabo ano swngkha, ani bwskang tongwi swngno phaidi puila. Dongor TV de swng na Tiprasa de swng, sabo swng? Bini tabuk masano nango chwla. Bo bwsai kwrwi, bwsai nango. Hinkhe bwsaini bagwi chwng bebosta khalai rima khe hai santi wngwi thangnai Tripura hao. Tei mungsa nangya. Bo jodi bono hamjakliya hwnkhe chwng bebosta ma khainai, mayung mungani ri phano hamjakgwi logi rwnani bagwi ma uansuk sinai. Hayasa abo somadhano thanglak hinwi ang uansugo. Aboni bagwi chwng bini kirinabo kwrwi, lachinabo kwrwi, bo tamo khaina tong. Bini ukologo tinini simi je Tripura hani jotto leader rok Patalni bumungno ta khusidi hinwi ang norokni thani koijao. Patal bo je wngmani wngwi tong situng, bo bosta da kanwi tong, wa bwlai da kanwi tong, abo bini bepar. Chwng abono twi kok ta sadi, tamo hwnkhe jara durbolota, manosikota mane durbol tongkha hwnkhe, a durbol leader rok se bini ukulok sanai. Tinini simi mwthak sidi, bini bagwi kunu kok sana nangya, bo ja wngmani wngwi tong situng. Ang obono koinai. Hinkhe bini mwkhango swkang je swngjakmani media rok bai swngjakmani jonogonni koktwi bini mwkhang bumtwi nai naidi. Agi mwkhang je babe kwchwng. Ang tabuk je sawi mwnwi tongma haino bini mwkhang kwchwng, wngkha agi kwchwng, aphuru tamo bini mwkhang nai naila jamra bukur hai rakhajak wng tongo. Bo mungsa bo sottori photo nani moton bini kwrwi. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok chwng Patalni kokno ta sachidi, muthupchidi. Dongor TV samni awaz khanile bono swngwi naiba. Tiprasani awaz khani to Dongor TV tini boni khao tongmani le o question no bo bono ma swngkha bole. Bo Dongor TV no je ekta reaction khaimani abono bo ma sulmani hai siko. Bo Tiprasa wngna bole. Nwng tini go back Tiprasa, go back wansa, go back Biplab Deb hinwi hwnmani Biplab Deb yakung tini romwi mani. Abo no bono swngnani jotoni odhikar tongo. Ekjon reporter, nwng tamo nai tong, nwng bo jaga thana nai, nwng abo poriskar khe nwng ma sanai hai se kok. Nwng public ni servant, public samung khaina phaikha khe, public ni bagwi nwng jodi kok sakha khe, public ni nwng jobab ma rwnai. Kintu boni jobab sothik rwliya bo. Tangwi bo aro our land, our right, bo hwnwi se manliya khe tabuk aro Biplab Deb bai hwnkhe bo aro haini hai khitar horjak wngnai bo. Hwnkhe bo tangkhe sarak sinai ba, hwnkhe abo Dongor TV da thwng na Tiprasa da swng bo. Tiprasa ya diba bo khe, Tiprasa swngo bono. Ar main kok hwnkhe twrwk twrwk boni tongmung nukjaknai, tei bisi din kwrwi khe hai se.